Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux ninh, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex ninh hingh jiex daaih nyei cuotv naaic, longc buoz nziaamv nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh, ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux ndutv gouv naanv duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauv kaux dorngx, ndaauv kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndaauv kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndaauv kaux nyei dorngx. hnyouv huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. O yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi goux jienv yie mbuo Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv yie naaiv hnyouv duqv nzuonx daaih juangc jienv yie naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv goux yie mbuo jiex daaih naaiv hnoi muonz-muonz tengx jienv yie mbuo duqv hingh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv, ih zanc yie mbuo nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv yie naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv naaiv ceng Ziouv nyei mengh. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh maaih qaqv maaih sing-qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv, yaac tengx jienv yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, ei Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo zoux nyei haaix nyungc horpc Ziouv nzengc nor. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Singx daaih bun ninh maaih qaqv zunh doz dorh yie mbuo nyei lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv benx Ziouv nyei naamh nyouz, juangc jienv benx Ziouv nyei dorn-jueiv, yietc liuz ceng Ziouv nyei mengh nyungc dorh ziqc Ziouv oc. Se yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, hei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en. Fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, hei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. O yie mbuo cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv goux jienv yie mbuo yietc hnyangx jiemx daaih. Ziouv aac, laengz zingh haic. Ih hnoi se bieqc siang-hnyangx mingh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac bun maengc ziangh bun jiex tauv. Ziouv goux jienv dauh dauh jiu-baang doic maaih baengh orn nyei, laengz zingh haic. Yaac bun dauh dauh maaih qaqv zoux gong, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, gengh a'hneiv haic weic zuqc yie mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc lorz nyanc lorz hopv. Ziouv, laengz zingh Ziouv bun maaih qaqv, yaac bun maaih gong, dongh maaih deix mv maaih nyei aac, jiex liuz norm hnyangx bieqc siang-hnyangx bun ninh mbuo haih lorz duqv gong. Ziouv aac, laengz zingh haic oc. Ih zanc yie mbuo dongh Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh duqv maaih nongc maaih nyanc, yie mbuo aengx zorqv deix zoux Ziouv nyei gong, bun haih gormx naaiv lungh ndiev. Ziouv aac, laengz zingh haic. Ih zanc yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz jiex mingh mbuo longc ziangh hoc daaih gapv zunv cuotv qiex daaih mbuo daux gaux weic mbuo buatc zeiv an jienv wuov, daux gaux weic dongh gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, daux gaux weic mbuo nyei haengh douh, dongh mbuo maaih buonc haih tengx ninh mbuo yiem ziex norm dorngx nyei. Liuz aengx daux gaux weic hmuangx yie mbuo, dongh mbuo haih caux yie mbuo nziaauc nyienz mbaan caux mienh lunx nyienz mbaan. Yie hiuv duqv nor maaih biaa dauh mienh lunx mienh, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Yie maaih qangx caux ninh mbuo gorngv waac, se daux gaux weic ninh mbuo. Maaih wuov, mbuo heuc Anthony, wuov zaih, zaih guangv, maaih buo dauh ih zanc hnamv cuotv gorngv ninh mbuo mbuox mv baac a'hneiv nyei maaih ninh mbuo mienh lunx mienh daaih haiz kuv fienx. Mv gunv ninh mbuo mv gaengh sienx mv baac se daux gaux weic ninh mbuo bun ninh mbuo haih sienx. Tov mbuo yietc zungv juangc daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh weic Ziouv nyei en bun yie mbuo ih hnoi siang-hnyangx bun yie mbuo haih fu-sux Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv jiex daaih nyei norm ziangh hoc, norm hnyangx, yie mbuo hiuv duqv gorngv weic Ziouv nyei en hnangv nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih hnoi haih maaih qaqv, haih maaih maengc ziangh, bun yie mbuo haih fu-sux Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih jiu-baang yiem naaiv, haih muangx Ziouv nyei waac, haih bun yie mbuo haih hoz yiem lingh wuonh. Ih zanc yie mbuo longc ziangh hoc daux gaux weic dongh mv deix mienh lunx mienh dongh a'hmuangx haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv ih zanc bun ninh mbuo, bun ninh mbuo jangx taux dongh ninh mbuo haiz nyei, gorngv taux ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, weic zuqc hnangv Ziouv waac gorngv nor, yie mbuo dauh dauh mienh se baamh mienh, yie mbuo maaih zuiz, weic zuqc yie mbuo zuiz, yie mbuo zuqc mietc. Mv baac weic Ziouv nyei en, Ziouv ganh siev meih maengc weic yie mbuo dauh dauh mienh. Haaix dauh sienx kaux Ziouv mv zuqc mietc mv baac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv bun ninh mbuo haiz lunx deix zungv, bun ninh mbuo maaih ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih genv sienx Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo jangx taux Ziouv nyei waac dongh ninh mbuo haiz nyei. Yie mbuo daux gaux weic dongh yietc zungv haengh douh dongh yie mbuo maaih buonc yiem naaiv jiu-baang haih tengx ninh mbuo yiem ziex norm dorngx nyei. Tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo haaix zanc yaac mv dungx la'kuqv ninh mbuo zoux nyei gong se gengh jienv haic yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ninh mbuo zoux nyei gong se yietc liuz nyei gong, gengh longc jienv haic. Yie mbuo daux gaux weic yie mbuo jiu-baang nyei mienh ih ndorm. Tov Ziouv bun yie mbuo koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, liuz haih longc yiem yie mbuo maengc, aengx haih fu-sux Ziouv yiem mv hnyangx mingh wuov douc. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo haih yiem naaiv fu-sux Ziouv. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou naaiv ih ndorm koi mingh yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Romans chapter 12, verse 1 to 2. Mienh nyei Ging-Sou yiem 1669 minc. Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi mbuo gorngv taux siang yiem siang-hnyangx. Siang yiem siang-hnyangx se mbuo nyei hoc-dauh. Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Gorx-youz aah! Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Jiex daaih wuov hnyangx, Zaangc Diex, yie mbuo buatc meih nyei en gengh longx haic. Meih nzie jienv yie mbuo, meih beu jienv yie mbuo, meih goux jienv yie mbuo jiex yietc hnyangx jiex hnyangx. Yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv meih jiex daaih mv hnyangx meih hnangv nor goux yie mbuo, mingh wuov hnyangx meih yaac goux yie mbuo fih hnangv nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo hnoi maaih qangx yiem naaiv lengc jeiv nyei bun yie mbuo hoqc taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo nyei fin-saeng. Tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh haiz Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, weic bun ninh mbuo gauh haih fu-sux, gauh zuangv Ziouv camv jienv mingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. A'hneiv nyei hnangv yie gorngv nor, baengh orn nyei bieqc naaiv 2012 hnyangx. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun taux mbuo gorngv taux siang nyei jauv, siang yiem siang-hnyangx. Ih hnoi nyei hoc-dauh naaiv benx yietc nyungc longx nyei bun taux mbuo. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, jiex daaih nor buoqc zaangc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, camv nyei mbuo piatv nyei mv baac hnangv taux dongh Yesu cuotv seix Christmas nyei ziangh hoc hnangv jiex daaih nor buoqc zaangc hnoi mbuo mv oix piatv. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei oc, bieqc siang-hnyangx naaiv haaix nyungc jienv nyei oc, mbuo gorngv siang nyei gorn naaic jienv nyei. Haaix nyungc mbuo oix zoux siang naaic, mbuo jiez gorn zoux guenx naaic benx yietc hnoi jiez gorn nyei jauv oc. Hnangv maaih mienh oc, ih hnoi ninh mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou oc, ninh mbuo laengz jienv gorngv ih hnyangx yie doqc nzengc mv buonv Ging-Sou oc, yietc hnoi doqc buo biei zaang liuz nor, ih hnyangx yie doqc nzengc aqv. Ih hnoi benx yietc norm jiez gorn nyei hnoi weic zuqc hnangv hungh hec jiez gorn siang. Siang naaiv jienv nyei oc, siang yiem siang-hnyangx. Yiem Meiv Guoqv caux lungh ndiev naaic camv nyei mbuo buatc nyei oc, bieqc siang-hnyangx ninh mbuo buov ziex nyungc zeiv-mbeux fai zoux ziex nyungc gorngv ninh mbuo bieqc siang-hnyangx. Siang wuov joux waac naaic maaih eix leiz bun taux ziex nyungc mienh nyei. Haaix nzangc mienh, haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh baac siang naaic maaih eix leiz bun taux ninh mbuo nyei. Hnangv nyungc zeiv mbuo mangc taux siang wuov joux waac naaic maaih ziex nyungc nyei. Siang naaic bun mienh maaih lamh hnamv orqc. Maaih deix gorngv, Orv, naaiv siang nyei, duqv siang-gu'nguaaz, yie gengh maaih lamh hnamv gorngv fungc aqv. Siang naaic bun mienh a'hneiv orqc. Hnangv mienh duqv siang-cie fai ni, mienh duqv siang-lui-houx fai ni, duqv siang-ga'naaiv fai ni, bun ninh mbuo a'hneiv. Siang naaic bun ninh mbuo a'hneiv hnangv nor. Mv daan naaiv orqc, siang yaac bun mienh jiez gorn hnangv ih hnoi naaiv benx nyungc jiez gorn nyei ziangh hoc orqc. Bun mbuo siang nyei jiez gorn, jiez gorn haih doqc Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn haih zoux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zoux jiez gorn hnangv nor, mbuo mangc orqc, mienh sorngx qaqv nyei, ih hnoi benx siang nyei ih hnoi bun mienh jiez gorn sorngx qaqv. Haaix ndau sorngx qaqv dorngx buangv nzengc, benx siang nyei nyungc. Mv daan naaiv orqc, siang naaiv, siang-hnyangx benx siang-qangx bun mbuo orqc. Maaih ziex nyungc qangx jiex daaih mbuo gorngv, Orv, ih hnyangx hnangv nor zaih haic, mv haih, mv baac ih hnyangx siang-hnyangx bun mbuo siang maaih qangx zoux ziex nyungc. Mbuo maaih siang ziangh hoc, mbuo maaih siang za'eix. Maaih ziex dauh siang nyei eix leiz naaiv jienv nyei bun taux ninh mbuo orqc. Mbuo gorngv taux siang, mv baac siang naaic mv zeiz gorngv siang orqc. Siang naaic mv zeiz siang. Siang naaic yiem naaiv Ging-Sou. Ging-Sou naaic maaih waac camv nyei gorngv taux siang wuov joux waac nyei eix leiz. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih orqc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mv daan hnangv orqc, mbuo gorngv mbuo duqv siang-maengc orqc, weic mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv camv nyei gorngv taux siang jauv, mbuo haih maaih siang-hnyouv, mbuo haih maaih siang-maengc, mbuo haih maaih siang-zing, siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-hengx nyei jauv, siang-hanc nyei jauv. Yietc zungv naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaic ninh gorngv mengh nyei mbuo maaih mv deix orqc. Weic naaiv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux siang-hnyouv nyei jauv, siang-hnamv nyei jauv, siang-hingh nyei jauv, siang-hengx nyei jauv yiem Tin-Hungh. Naaiv da'yietv nyungc mbuo hoqc taux orqc, gorngv taux gorngv siang orqc, siang-hnyangx mbuo mangc taux siang-hnyouv. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor, siang-hnyouv fai siang-maengc naaiv jienv nyei bun mbuo orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv nyungc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, maaih dauh mienh nor ninh heuc Ni^ko^nde^matv daaih naaic taux Yesu, hnangv nor duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv meih oix zuqc siang-yungz jiex daaih fai oix zuqc maaih siang-hnyouv. Yesu gorngv haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Yesu gorngv, yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem Singx Lingh fai yiem wuom yungz jiex daaih orqc, wuov dauh mv duqv bieqc Tin-Hungh guoqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv siang nyei jauv oix duqv siang-hnyouv naaic, oix zuqc sienx Yesu. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih siang-hnyouv nyei mienh. Baulo gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Siang joux waac nor, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo oc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang nyei, siang-zeix daaih. Naaiv benx nyungc siang-hnyouv oc. Se gorngv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx mbuo nqoi daaih, mbuo ziouc benx bungx nqoi nyei mienh, benx siang nyei mienh oc. Siang nyei jauv, zinh ndaangc mbuo zuqc zuiz ndoh jienv, zinh ndaangc mbuo zuqc mienv gunv jienv, mv baac mbuo duqv bungx nqoi benx siang nyei, maaih siang-hnyouv nyei mienh. Mv baac Ging-Sou ninh mengh nyei ninh gorngv taux gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun mbuo maaih siang-hnyouv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun mbuo maaih siang-hnyouv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuox taux Tin-Hungh nyei waac mbuox taux I^saa^laa^en Mienh oc. Yiem wuov E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie oix bun ninh mbuo maaih nduqc diuc hnyouv fai maaih siang-hnyouv, yaac bun ninh mbuo maaih siang-lingh wuonh. Yie oix zorqv nqoi hnangv la'bieiv ngaengc nyei hnyouv aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv. Naaiv yiem E^se^ken Sou, Ezekiel 11:19 oc. E^se^ken Sou 36 zaang 26 yiemc gorngv, Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo. Mbuo haih maaih siang-hnyouv oc. Tin-Hungh oix ceix siang-hnyouv bun mbuo weic mbuo haih maaih siang-hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maaih siang-maengc oc, weic mbuo haih ei Tin-Hungh nyei waac, haih muangx Tin-Hungh nyei waac, haih ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nyungc naaic mv gunv gorngv ninh bun mbuo siang-hnyouv naaic oc, weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Yie oix bun ninh mbuo maaih siang-hnyouv oix mau daaih, ninh mbuo hnyouv hnangv la'bieiv nor, mv baac yie oix bun ninh mbuo hnyouv mau daaih haih muangx yie nyei waac, haih ei yie nyei lingc, haih gan yie, haih fu-sux yie, haih muangx yie. Mbuo maaih siang-hnyouv weic bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh, haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc naaic, siang-hnyangx siang-hnyouv. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux siang-hnyangx, mbuo mangc taux siang-hnamv. Se gorngv mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, Yesu gorngv, se gorngv siang-yungz jiex daaih mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh, oix zuqc maaih siang-hnamv. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, mienh naaic gaax Yesu, Haaix diuh lingc jienv jiex wuov diuh? Dongh mv deix 10 diuh lingc caux ziex diuh lingc jiex daaih naaic, haaix diuh jienv jiex? Yesu zorqv yietc zungv lingc nzutv zunv daaih benx i diuh. Yesu gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Da'yietv jiex wuov diuh lingc, da'nyeic diuh lingc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Da'yietv jiex nyungc hnamv oc, oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Longc nzengc mbuo nyei maengc. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh naaic, nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh oix nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo haih naaic, oix bun mbuo maaih hnyouv gengh hnamv Tin-Hungh. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo haaix nor hiuv duqv gorngv fai mbuo haaix nor biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc? Mbuo hnamv Tin-Hungh biux mengh fai mbiuv gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, Ih zanc yie bun siang-lingc meih mbuo, mbuox mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Da'yietv nyungc mbiuv mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac, da'nyeic nyungc mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv da'nyeic nyungc mbiuv oc. Hnangv naaiv nor zoux, mienh ziouc zieqv duqv meih mbuo benx ninh nyei sai-gorx. Naaic maaih camv nyungc bun mbuo. Da'yietv nyungc mbuo hnamv Tin-Hungh, da'nyeic nyungc mbuo hnamv laanh hnamv laanh. Liuz nor mbuo mbiuv oc, mienh buatc naaiv gorngv naaic mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Da'faam nyungc bun mbuo mangc taux gorngv siang-hnamv naaic. Ziouv hiuv duqv nyei oc, mbuo hnamv ninh mv hnamv ninh naaic. Naaiv nyungc jienv nyei mbuo maengc. Yiem naaiv mbuo baaux nyei nzung naaic, mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv Yesu, yie hnamv meih. Ziouv Yesu, yie hnamv meih. Mbuo baaux ziex nyungc nyei yiem mbuo nzuih gorngv oc. Mienh mv hiuv duqv mbuo gorngv naaic, mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei. Mbuo hnamv hnamv naaic ninh hiuv duqv nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv meih mbuo maiv hnamv yie. Yesu gorngv mbuox taux mv deix mienh. Faa^li^si mienh camv nyei oc, ninh gorngv, Mv deix mienh naaiv ninh mbuo daaih fatv nitv yie nyei, ninh mbuo nyei nzuih gorngv nitv yie nyei, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih go yie. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh yaac hnangv nor, ninh gorngv ninh mbuo nitv fatv yie nyei, ninh mbuo nzuih nitv fatv yie nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go yie. Weic naaiv mbuo zuqc longc siang-hnyouv. Siang-hnyouv dongh haih hnamv Tin-Hungh, se daaih haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh mv hnamv Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo mienh waac faan daaih ninh gorngv, haaix dauh mv hnamv Tin-Hungh, bun ninh zuqc zioux. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 22 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Se gorngv haaix dauh mv hnamv Tin-Hungh, bun ninh zuqc zioux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh mienh, siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, naaiv nor mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Siang-hnyouv nyei mienh oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv oc. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih, mv zeiz siang-yungz jiex daaih mienh oix zuqc dingc zuiz aqv. Naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv haaix dauh maiv hnamv Ziouv, ninh zuqc zioux aqv. Naaiv nyungc jienv bun mbuo mangc taux da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 22 yiemc. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo za'gengh zuqc dingc zuiz. Mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, mbuo zuqc ginv. Se gorngv mbuo mv ginv sienx ninh nyei Dorn wuov dauh, mbuo daaih ginv mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo ginv muangx ninh nyei waac. Naaic jienv bun mbuo mangc taux Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Naaiv benx siang-hnyangx oc. Mbuo haih ginv daaih benx siang-hnamv nyei. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, jiex daaih nyei hnyangx mbuo hnangv haaix nor hnamv mienh, mbuo hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh. Mingh wuov hnyangx oc, mbuo hnangv haaix nor gauh hnamv Tin-Hungh, aengx hnangv haaix nor gauh hnamv mienh. Mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv mbuo gauh qiemx zuqc nyei. Fih hnangv nyei oc. Naaiv naaic mbuo mouz laanh mienh mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac aengx gauh haih hnamv duqv Tin-Hungh gauh camv jienv mingh. Mbuo yaac aengx gauh haih hnamv mienh camv jienv mingh. Da'faam nyungc oc, siang-hnyangx bun mbuo maaih qangx benx haih hingh nyei jauv. Jiex daaih mv hnyangx nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc dongh mbuo suei oc. Mbuo nyei maengc naaiv mouz norm ziangh hoc mbuo maaih nyungc ging borqc mbuo nyei maengc. Yiem naaiv mingh dieh norm hnyangx mbuo hnamv jienv mbuo nyei maengc benx siang-hnyangx yie oix zuqc hingh nyungc. Yie oix hingh haaix nyungc oc? Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, haaix nyungc dongh wuov zanc-zanc morh linc nyei maengc dongh yie suei. Haaix nyungc dongh wuov zanc-zanc nyauv taux nyei maengc, haaix zanc baeng yie njiec, yie hnamv jienv yie faaux buo mbiec nor aengx ndortv njiec biei mbiec nyei jauv. Haaix nyungc naaic hnangv nor? O, yie nyei maengc naaic hnangv norm dorngx zanc-zanc suei oc. Yie oix hingh. Jiex hnyangx naaiv yie hnamv jienv gorngv, Ziouv aac, bun yie haih hingh naaiv. Siang-hnyangx mbuo haih duqv hingh nyei oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv hingh. Da'yietv nyungc hingh jiex daic nyei qaqv oc, weic Yesu Giduc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 yiemc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv oc, weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong, weic Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Naaiv jienv bun mbuo da'nyeic nyungc mbuo duqv hingh jiex mienv yiem mbuo nyei maengc. Duqv hingh jiex mienv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'feix yiemc. Mbuo duqv hingh jiex mienv oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu Giduc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv hingh jiex yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc oc. Mv daan gorngv mbuo hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo buatc lorqc, mienh nzuonx seix mbuo hiuv duqv nyei, sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv ziex nzunc nor, mbuo daic naaiv mv zeiz gorngv ziangx bun mbuo. Daic naaic mbuo suiv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, gengh daic naaic gengh nzauh yietc liuz, leih yietc liuz leih Tin-Hungh. Mv baac weic naaiv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei gong gauh jienv jiex bun mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mv gunv gorngv mbuo mouz laanh mienh sin se zuqc biopv njiec ndau, mv baac mbuo nyei lingh wuonh aeqv, mingh mv fih hnangv dorngx yiem mbuo sienx nyei. Sienx Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Mv sienx Tin-Hungh mbuo zuqc leih Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Sienx Tin-Hungh mienh mv daan hnangv, yiem naaiv seix zaangc mbuo yaac hingh jiex mienv. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo gamh nziex mienv, zuqc mienv ging borqc zuqc ziex nyungc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh, dongh sienx Yesu Giduc wuov deix, mbuo duqv hingh jiex. Se gorngv mbuo nyei hnyouv gengh maaih Singx Lingh yiem oc, hnyouv naaic maaih nduqc dauh haih gunv hnangv. Se gorngv Singx Lingh gunv jienv oc, mienv haih daaih morh linc, haih daaih hoic, haih daaih nduov oc, mv baac maiv haih hingh mbuo, weic zuqc Yesu bun mbuo duqv hingh. Da'faam nyungc oc, mbuo haih hingh nyungc-nyungc weic zuqc Yesu nyei hnamv. Ging-Sou ninh gorngv, yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Ging-Sou ninh naaic taux oc, meih buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc mienh hoic, buangh zuqc seix hnyouv sic, buangh zuqc haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv, haaix nyungc haih bun mbuo nqaeqv ndutv Tin-Hungh hnamv mbuo? Baulo ninh hnangv nor naaic oc. Dau nyei waac ninh gorngv yietc zungv naaic maiv maaih haaix nyungc bun Tin-Hungh haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh hnamv. Maaih eix leiz gorngv, mv gunv gorngv mbuo zinh baav jiex daaih norm hnyangx mbuo haaix jangx mbuo leih Tin-Hungh go fai mbuo ziex nyungc haiz mbuo nyei maengc haaix jangx leih go fai haiz mbuo piatv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo haaix jangx mbuo suei ziex nyungc mv baac naaiv mv zeiz bun gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Ziex nzunc naaic mbuo haaix jangx Tin-Hungh ninh leih go mbuo naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go, Tin-Hungh ninh zanc-zanc yiem fatv, Ging-Sou ninh gorngv oc. Mv baac mbuo leih, mbuo haiz haaix jangx Tin-Hungh leih go weic zuqc mbuo ganh leih go Tin-Hungh. Naaic hnangv nor hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Tin-Hungh hnamv mbuo maiv maaih haaix nyungc bun mbuo haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo laanh laanh mienh maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo oix hingh. Mbuo hnamv oc, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hnamv gaax, dieh hnyangx haaix nyungc yie oix hingh? Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie ganh hnangv nor. Yie hnamv jienv gorngv yietc nyungc nyei mauv naaic, hnoi-hnoi yie doqc Ging-Sou mv maaih hnoi piatv. Nor yie oix hnangv nor. Mv baac nzunc baav naaic maaih hnoi baav mbuo la'kuqv mi'aqv. Yaac nor mv haih nzuonx mingh yienc mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ih hnyangx yie gorngv ih hnyangx nor benx siang-hnyangx, benx oix nyungc siang-hingh, oix zuqc doqc hnangv nor doqc. Gengh hnoi-hnoi zuqc doqc jienv mv bun piatv. Mv zeiz gorngv doqc benx leiz oc, mv baac weic zuqc oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, oix hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Yie gorngv nyei mauv zuqc hnangv nor, mv zeiz gorngv doqc njaaux hnangv, mv baac doqc yiem ganh nyei maengc yie zuqc hnangv nor zoux. Mv baac nzunc baav mbuo mingh haaix ndau nziaauc fai ni, mingh haaix ndau fai ni oc, mingh buonc mienh biauv fai haaix norm dorngx oc, zanc maaih hnoi mbuo la'kuqv oc, caux dauh nziaauc, taux dauh nziaauc la'kuqv mv doqc fai piatv mi'aqv, sueih norm dorngx. Mbuo nyei maengc mbuo maaih ziouc naaiv yietc nyungc benx nyungc zeiv oc. Mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc. Ih hnyangx yie kungx suei dongh norm dorngx hnangv oc. Yie kungx zuqc norm dorngx zuqc morh linc naaiv hnangv. Ih hnyangx yie oix zuqc hingh. Mbuo hnamv gaax haaix nyungc meih oix hingh oc? Naaic gaax ganh, ih hnyangx yie oix hingh haaix nyungc? Maaih haaix nyungc dongh zanc-zanc morh linc yie, dongh haaix nyungc yie suei, yie oix hingh wuov nyungc? Zaangc Diex, tov meih bun yie haih hingh weic zuqc meih nyei qaqv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv jienv gorngv, se gorngv yie sienx kaux meih, meih nyei qaqv bun yie haih hingh. Yie oix hingh. Yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc mbuo haih hingh oc. Mbuo mangc gaax, da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv dongh haaix nyungc meih suei jiex daaih, liuz meih zuqc hingh dongh naaic. Da'feix nyungc oc, siang-hnyangx, yie gorngv taux gorngv mbuo zuqc maaih siang-hanc fai siang-hengx. Siang-hengx fai siang-hanc daaih dongh wuov joux waac oc. Mv baac yiem naaiv siang-hnyangx naaiv mbuo maaih ziex nyungc nyei mbuo hanc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi mbuo hanc nyungc nyei. Hanc naaic mv zeiz waaic nyei sic oc. Yiem meih hanc nyei nyungc baav naaic meih hanc longx nyei sic. Se gorngv meih hanc fai meih hengx taux gorngv ih hnyangx yie oix hanc taux, yie oix hoqc taux, oix hengx taux Tin-Hungh nyei waac, yie gengh oix hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, yie gengh doqc Tin-Hungh waac naaic benx longx nyei sic. Mv baac se gorngv meih hengx ganh nyungc yaac maaih ziex nyungc waaic nyei sic, maaih ziex nyungc hanc, ziex nyungc hengx nyei waaic nyei sic. Weic mbuo sienx kaux Yesu ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Yie gorngv mbuox mbuo nor, hengx fai hanc naaic maaih i nyungc. Hanc dongh yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh longx nyei sic, dongh Tin-Hungh nyei za'eix wuov nyungc naaic longx nyei sic. Mv baac hanc dongh yiem naaiv baamh gen nyei sic naaic benx dongh nyauv mbuo, baeng mbuo, hoic mbuo nyei sic. Hanc benx waaic nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx hanc fai hengx taux baamh gen nyei jauv, oix zuqc hengx taux yiem gu'nguaaic nyei sic. Haaix nyungc yiem gu'nguaaic oc? Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc zunv mbuo nyei hnyouv hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Haaix nyungc yiem tin-dorngh nyei jauv oc? Yietc nyungc naaic bun mbuo hiuv duqv taux mengh nyei gorngv taux tin-dorngh jauv naaic, haaix nyungc dongh wuov mv haih zitc, mv haih mitc, mv haih dingx laaih, mv haih dongh wuov, mv haih ndortv nyungc. Mbuo zuqc hnamv taux dieh hnyangx oc, jiex mingh hnyangx naaiv haaix nyungc yie haih siou dongh wuov jaaix yie wuov tin-dorngh? Haaix nyungc yie haih siou jienv dongh yietc liuz mv zitc mv mitc oc? Haaix nyungc dongh yie haih zoux, yie haih longc nyei ziangh hoc, yie haih longc nyei ziangh maengc, yie haih longc nyei qaqv, haih longc nyei za'eix dongh yie haih zoux weic Tin-Hungh dongh haih siou jienv dongh yie nzuonx tin-dorngh, yie nzuonx seix coc haih liouh jienv wuov bun yie? Mbuo zuqc hnamv taux naaic oc. Hnamv taux gu'nguaaic jauv, hnamv taux gorngv, o, nyei ziangh hoc. Gorngv taux naaiv yie mbuo maaih dauh muoz-doic nor, yie mbuo mingh mangc taux ninh. Ninh Janx gorngv oc, nyei nor mbuo jangx taux nor mbuo daux gaux weic jienv ninh. Janx gorngv ninh mv maaih ziangh hoc ndaauv aqv. Janx gorngv ninh maaih cancer oc. Liuz liemh zeih hiuv daaih, yie buatc ninh i hlaax nyeic jiex daaih buatc ninh longx deix deix. Liuz ninh yietv buatc ninh hiuv duqv hnangv oc. Liuz ninh gorngv Janx hiuv duqv gorngv haaix ga'sie mun, ga'sie mun hiuv duqv. Janx gorngv, o, cancer buangv nzengc aqv. Janx gorngv naaic mv maaih haaix nyungc haih zorc aqv, zuov jienv hnangv. Deix baav yietc norm leiz-baaix fai ni, deix baav yietc hlaax nyeic fai ni, mv hiuv duqv ndongc haaix lauh. Liuz ninh gorngv ninh oix hiuv duqv ziangh duqv ndongc haaix lauh, liuz ninh haih ziangh duqv horpc ziangh hoc. Mbuo mv zuqc mouz laanh mienh haih hnangv nor gorngv oc. Ndie-sai gorngv, o, meih ziangh duqv yietc hlaax nyeic liuz meih cingx daaih hnangv nor hnamv, fai meih ziangh duqv ih hnoi nor hnamv oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo ziangh nyei sic hnoi-hnoi mbuo hnamv taux gorngv, hnamv taux gu'nguaaic sic. Se gorngv ih hnoi benx nyei nqa'haav laai nyei hnoi nor, yie hnangv nor ziangh. Ih hlaax nyeic benx nyei nqa'haav laai jiex nyei hlaax nyeic, mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo jangx duqv yiem naaiv mbuo jiu-baang wuov dauh janx-dorc nor, janx gorngv ninh bun ninh maaih 6 hlaax nyeic ziangh nor. Maaih mienh nor 6 hlaax nyeic ziangh nor, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc aqv yiem jienv. Mv baac ninh gorngv 6 hlaax nyeic ninh haih ziangh, ninh oix njaaux mienh taux kuv fienx nyei jauv. Ninh longc ninh ziangh hoc njaaux mienh taux kuv fienx, njaaux gorn dongh ninh mv haih jiez sin nyei coux nyei ziangh hoc ninh cingx daaih dingh mingh. Mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc hengx fai zuqc hanc taux yiem gu'nguaaic nyei jauv. Se gorngv ih hnoi meih benx meih nqa'haav laai hnoi, meih hnangv nor zoux weic Tin-Hungh, meih hnangv nor zoux haaix nyungc dongh haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx oc, haaix dauh oix gan yie, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax, gan jienv yie mingh. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc daic weic ganh, oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Mv dungx hengx fai hanc ganh duqv longx nyei jauv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Yiem naaiv hnyangx nor, mbuo maaih ziex dauh mbuo hanc ziex nyungc, hengx ziex nyungc dongh wuov, mv deix duqv daaih nor zoux mv cuotv nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih oc, yie nzuonx mingh yie hnamv daaih gauh ndo deix taux jiex daaih nyei ziangh hoc. Yie duqv 5 hnyangx nyei ziangh hoc oc, nor somc nqaaix benx nditv nyei ga'naaiv yie faix ziangh hoc yie jiex pa'leic laangz. Naaiv benx nyei jiem nyaanh, benx jaaix jiex ga'naaiv yie zorqv zinh mbuoqc dapv jienv. Yie maaih camv weic zuqc bun mienh gorngv, Orv, naaiv gengh jaaix haic bun yie nor somc nqaaix naaic. Meih haaix dauh mienh lunx fu'jueiv maaih camv nor, mienh ceng gorngv dauh mienh maaih nor somc nqaaix camv gorx, mienh nditv nor somc nqaaix guangc haaix dauh, mienh koi nor somc nqaaix guangc haaix dauh, yie mingh nzaaux daaih dapv buangv nzengc mbuoqc. Yie duqv 6 hnyangx 7 hnyangx ziangh hoc nyei jaaix nyei jauv yienc mi'aqv. Mv nzunc benx maiv mbic. Haaix dauh maaih norm maiv mbic maaiz, maaih nyaanh naaic dorh mingh maaiz nzengc dapv jienv ziex mbuoqc gorngv naaic benx jaaix haic. Yie jangx zuqc duqv 8 hnyangx deix dorngx ziangh hoc, liuz aengx yienc mi'aqv. Liuz njiec taux ndiev November mingh oc, haaix dauh maaih yaang ndaauv oc, borqv jienv yietc nzunc borqv biaa diuh biaa diuh. Haaix dauh maaih yaang gauh ndaauv, haih baeng duqv gauh ndaauv, biu duqv gauh camv, ndouv duqv gauh camv, buonv duqv gauh camv oc. Norm dauh mienh naaic, yietc norm laangz mienh fu'jueiv ninh mbuo aengx ceng gorngv dauh mienh maaih yaang camv. Yaang aengx benx nyei jaaix nyei ga'naaiv. Mbuo siou deix jauv oc, ih zanc mbuo buatc nyei oc, yaang ndui-ndui nyei ndau, huox mbuo maiv maaih oix nongc. Mbuo zorqv yaang ndoh jienv lai bun taux mbuo nyei biauv mbuo zorqv guangc mi'aqv. Nongc somc nqaaix mbuo koi daaih mbuo guangc. Marlboro fai maiv mbic mbuo duqv daaih mbuo yaac zoi guangc nzaaux jienv fu'jueiv nyanc. Mv deix naaiv maiv maaih jaax-zinh bun mbuo mi'aqv. Mbuo lunx nyei ziouc hnangv nyei norm hnyangx-jeiv nor, mbuo laaic duqv haaix nyungc jienv. Ih zanc nor hoc yie laaic duqv nyungc jienv, yie ndongc haaix gorngv laaic duqv hengx naaic hanc naaic oc. Jiex daaih mv benx jienv nyei ziangh hoc. Mbuo jangx duqv naaic zinh ndaangc oc, maaih norm ziangh hoc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih haaix nyungc jienv bun mbuo. Zinh ndaangc jiez gorn oc, cell phone cuotv daaih haaix nyungc jienv bun mbuo. Mbuo buatc GPS naaiv cuotv daaih jienv bun mbuo oc. Ziex nyungc maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, zinh ndaangc computer cuotv daaih ninh maaiz norm hlo gorx don jienv ninh biauv. Mv baac norm computer ninh maaiz 3000. Ninh gorngv ninh mv haih sienx, ih zanc faix gau lomh naaiv mv baac nyic faam baeqv hnangv. Yie gorngv da'hnangv nor, haaix nyungc baac cuotv daaih mbuo zunc jienv deix naaic daaih mv maaih jaax-zinh. Siang-hnyangx naaiv mbuo zuqc hnamv taux gorngv haaix nyungc hanc, haaix nyungc mbuo hengx naaic yiem gu'nguaaic naaic haih jaaix nyei, haih yietc liuz nyei jaaix. Mbuo zuqc hnamv taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv oc, haaix dauh oix gan Yesu mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax, gan jienv Yesu mingh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo taux norm deic-bung daaih, mbuo maaih ziex nyungc haih yuoqc mbuo, haih nduov mbuo hanc, haih nduov mbuo hengx. Mbuo zuqc hnamv taux. Yie laengz zingh nyei muoc mbuo nzuonx daaih oc, ninh mbuo gorngv taux mbuox mbuo taux, you know, ninh mbuo yiem wuov buatc nyei jauv, zinh ndaangc bun mbuo jangx taux, mbuo gox baan mbuo hiuv nyei, mv baac bun mbuo jangx taux gorngv yiem mbuo deic-bung maaih ziex nyungc mienh deng zungv maaih gaux nyanc. Mbuo yiem naaiv mbuo maaih gaux hnangv Baulo gorngv lorqc, maaih gaux nyanc, maaih lui-houx zuqv, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix aqv. Ging-Sou ninh gorngv zien butv zoih naaic, dongh mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei, naaic zien butv zoih. Ging-Sou ninh gorngv siang-hnyangx mbuo yaac zuqc maaih siang-hengx siang-hanc. Maaih ziex nyungc naaiv seix zaangc naaiv mienh hanc nyei, mv baac mv nyungc yietc zungv mbuo hanc yietc zungv hengx nyei naaic ninh jiex nzengc. Ging-Sou ninh gorngv oc, maaih ziex nzunc mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo mv daan gorngv hanc dongh ninh mbuo oix nyei hnangv, ninh mbuo hengx dongh ninh mbuo buatc nyei hnangv, mv baac ninh mbuo corc hengx caux hanc taux orqv nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'yietv yiemc. Yie haiz maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo buatc mienh zoux waaic nyei sic, zoux orqv nyei sic, mangc gaax ninh mbuo zoux naaic ndongc naaic waaic, mv baac buatc ninh mbuo duqv ziex nyungc ninh mbuo longx. Ninh mbuo jiez gorn hengx taux, hanc taux, oix zuotc taux ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Mangc gaax ninh mbuo zoux mv deix naaiv dorngc Tin-Hungh mv baac buatc ninh mbuo hnangv nor nyei baamh gen jauv buatc ninh mbuo maaih nyei, buatc ninh mbuo jiez gorn hengx taux naaic. Ging-Sou mengh nyei gorngv mv deix naaiv caamx baav hnangv. Ninh mbuo zaih dangh nziouv zanc zoux orqv nyei jauv, zuiz daaih zuqc dingc weic zuqc Tin-Hungh ninh baengh fim. Mbuo nyei hnyouv mbuo hanc haaix nyungc, mbuo nyei hnyouv mbuo hengx haaix nyungc. Mv gunv jiex daaih oc, mbuo hanc mbuo hengx haaix nyungc. Ih hnoi haih bun mbuo benx siang-jiez gorn oc. Haih jiez gorn mbuo hnamv taux gorngv, Ziouv aah, ih hnyangx oc, yie oix hanc, yie oix hengx, yie oix nitv fatv meih, yie oix hnamv taux yiem gu'nguaaic nyei ga'naaiv. Yie oix hnamv taux gorngv haaix nyungc dongh nyei maengc dongh jaaix bun yie. Se gorngv nyei qiex dangx wuov hnoi haaix nyungc gengh jaaix bun yie. Yie zanc-zanc jangx taux naaiv oc, weic zuqc maaih deix mienh gorngv ninh mbuo mv haih hnamv taux naaiv, hnamv taux naaiv nzauh jienv gorngv maengc nangv nyei jauv fai mv zeiz oc. Mbuo hnamv taux se gorngv ih hnoi meih bueix jienv coux, meih nyei nqa'haav laai wuov hnoi haaix nyungc jienv bun meih? Yie sienx gorngv meih hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong naaic jienv jiex bun meih. Da'nyeic nyungc naaic hmuangv doic jienv jiex bun meih. Gong jauv, kauv hoqc jauv deix naaic jienv ziex nyungc nyei oc, mv baac deix naaic mv jienv. Yie mv haiz jiex haaix dauh dongh ninh mbuo nzuonx seix gorngv, feix duqv yie zoux gauh camv deix naaiv, feix duqv yie kaux kauv hoqc deix naaiv. Zien nyei deix naaic mbuo zuqc kauv hoqc, zuqc zoux gong, zuqc zoux ziex nyungc mv baac yie haiz camv dauh mienh dongh yie buangh zuqc nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv feix duqv yie longc ziangh hoc caux nyei fu'jueiv gauh camv deix. Yie haiz ninh mbuo gorngv naaic camv nyei oc, mouz laanh mienh hnangv nor. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie hengx nyei jauv yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh nyei fai? Fai hengx nyei jauv dongh yietc liuz yiem nyei fai oc? Fai yie hengx nyei ga'naaiv naaic jiex jienv mingh hnangv yaang nor? Yie jangx zuqc deix yaang yie maaih ga'sie, borqv jienv ga'sie ndaauv gorx, ndui jienv ndau hnangv naang nor, benx nyei jaaix jauv. Maaih nyaanh duqv nyaanh mbu'ziex, mv baac sienv duqv nyanc mingh maaiz deix yaang, mingh maaiz deix maiv mbic daaih siou jienv oc, benx nyungc jaaix nyei bun mbuo. Mv daaih hnangv nor yie gorngv naaic bun fu'jueiv nyei fangx bun mbuo mangc taux ih zanc mbuo maaih ziex dauh mbuo laaic duqv ziex nyungc jaaix bun mbuo oc. Bun mbuo gox baan mbuo laaic duqv maaih ziex nyungc jaaix, mbuo laaic duqv zeiv jaaix bun mbuo. Se gorngv mbuo maaih sic daaih dongh janx mv haih zorc nyei zeiv naaic mv jaaix bun mbuo yaac aav. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin oc. Siang-hnyangx naaiv bun qangx mbuo goux longx mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin. Mbuo hnangv nor da'yietv mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor lingh wuonh nyei jauv caux Tin-Hungh hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin. Se gorngv mbuo nyei sin mv wangc siangx oc, mbuo maaih nyei naaic zoux mv cuotv haaix nyungc bun mbuo. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx naaic, aqc duqv bun mbuo nyei sin wangc siangx. Zoux mbuo nyei maengc naaic zuqc doix-dangc nyei, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh naaic zuqc wangc siangx. Naaiv jienv nyei oc, siang-hnyangx naaic bun mbuo haih maaih siang-hnyouv. Tin-Hungh oc, kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih maaih siang-hnyouv. Mbuo maaih siang-hnyouv mienh mbuo zuqc maaih siang-hnamv oc. Maaih siang-hnamv nyei mienh oc, mbuo haih duqv siang-hingh nyei jauv. Mbuo duqv siang-hingh nyei mienh mbuo zuqc maaih siang-hanc oc. Yiem naaiv siang-hnyangx mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, ih hnyangx benx siang-hnyangx, yie ziex hnyangx jiex daaih Tin-Hungh bun yie maaih siang-hnyouv. Yie zuqc zorc nyei hnyouv da'gengh benx siang nyei, fai nyei hnyouv siang nyei. Mv nyungc hnyouv naaiv kungx Tin-Hungh ganh bun weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu hnangv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih zorc mbuo nyei hnyouv, haih yienc mbuo nyei hnyouv, haih goiv mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor, zinh ndaangc yie gorngv mbuox mienh oc, mbuo gorngv oc, zinh ndaangc mbuo deic-bung naaic maaih ziex nyungc, ninh mbuo dorng jaa fai ninh mbuo ziex nyungc, ninh mbuo gorngv, O, mbuo zuqc mangc gaax dauh mienh hnangv nor ziangh hnangv nor. Yie gorngv janx ninh mbuo ih zanc ninh mbuo gorngv ga'nyiec naaic ziangh hnangv nor baac haih yienc nyei ga'nyiec naaic. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo heuc janx gaatv, heuc janx zorc, ga'nyiec naaic hungh hec yienc nyei. Hnangv nyei doic nor, yie mv buatc i ziex hnyangx buatc zuqc zieqv duqv oc, ninh mbuo haih yienc nyei. Haih yienc mingh longx, haih yienc mingh waaic oc, ga'nyiec haih yienc, baac hnyouv naaic gengh aqc duqv haic cuotv liuz Tin-Hungh yienc hnangv. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, mbuo nyei duqv siang-hnyouv naaic kungx Tin-Hungh ganh haih yienc hnangv. Naaiv jienv nyei, se gorngv gu'nyuoz hnyouv longx nor, ga'nyiec naaic manc-manc haih yienc nyei. Yie nyungc bun mbuo mangc taux siang-hnyangx nor, siang yiem siang-hnyangx ih hnyangx oc, mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Weic haaix nyungc mbuo lorz qangx mbuox taux mienh taux kuv fienx oc, mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Weic naaiv bun mbuo gengh jienv nyei, bun mbuo lorz qangx mbuox ninh mbuo taux, mv zeiz gorngv yietc hnyangx yietc i nzunc hnangv. Zanc-zanc mbuo buangh zuqc mienh, mbuo gorngv dieh nyungc waac liuz, gorngv mingh gorngv daaih, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Weic zuqc naaiv gengh jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun ninh mbuo, jaaix jiex nyei hnamv mbuo haih bun taux ninh mbuo. Zorqv ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, haiz mbuo kungx gorngv taux Tin-Hungh jauv, mv baac ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor gorngv, laengz zingh meih mbuo, mbuox hnamv nyei waac mbuox taux yie mbuo. Mv daan hnangv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx siang nyei jauv oc. Mv daan gorngv mbuo sienx hnangv, sienx liuz mbuo gengh ei nyei. Haaix haaix nor biux mengh taux gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh oc, yietc zungv biux mengh naaic yiem mbuo ei, yiem mbuo muangx ninh nyei waac. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Ei ninh nyei lingc, muangx ninh nyei waac. Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-hnyouv weic mbuo haih ei ninh. Tin-Hungh bun mbuo siang-yungz jiex daaih weic mbuo haih gan ninh, haih zuotc ninh, haih muangx ninh waac. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh bun mbuo siang-yungz jiex daaih, o, duqv mingh tin-dorngh loh, gaux bun yie, mv zeiz. Mbuo duqv mingh tin-dorngh naaic yietc nyungc jienv haic, jaaix haic bun mbuo nyei zingh nyeic. Mv baac yiem naaiv seix zaangc ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc gan Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Biux mengh benx nyungc mbiuv gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yiem naaiv siang-hnyangx naaiv maaih ziex nyungc nyei, yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac maaih ziex nyungc zuqc hingh oc. Mbuo mv haih zanc-zanc suei dongh wuov nyungc jauv, mbuo zuqc zanc-zanc bun dongh wuov nyungc morh linc jienv. Mbuo zuqc hingh yiem mbuo nyei maengc naaic. Haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc hingh naaic, mbuo ganh hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei. Haaix norm dorngx dongh yie zanc-zanc suei, yie oix zuqc hingh naaic. Mbuo haih hingh weic zuqc Tin-Hungh haih bun qaqv mbuo haih hingh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun qaqv caux banh zeic bun mbuo haih zoux duqv dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh oc, haaix nyungc yie oix hingh, tov Ziouv bun yie hingh. Nqa'haav laai nyei oc, yiem naaiv siang nyei naaiv siang-hnyangx, mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc mbuo hengx, mbuo hnamv taux, mbuo hanc taux oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo gox jienv mingh nor, mbuo yienc jienv mbuo hanc nyei jauv, yienc jienv mbuo hengx nyei jauv, yienc jienv mbuo oix nyei. Zinh ndaangc naaic maaih ziex nyungc dongh jienv bun mbuo, mbuo jaa gox jienv mingh yietc hnyangx yietc hnyangx naaic. Mv douc hnoi yie mingh haaix ndau buangh zuqc mienh dongh ninh mbuo butv zuqc baengc fai ni, butv zuqc baengc dongh janx mv haih zorc fai ni, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix fai ni oc, bun yie hnamv taux yie ganh nyei maengc. Se gorngv nyei maengc oc, yie nzuonx seix ziangh hoc, qiex dangx ziangh hoc naaic, haaix nyungc jienv bun yie, yie hnamv taux naaic oc. Zinh ndaangc mbuo mv hnamv taux naaic nor, maaih ziex nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yie mbuo yietv jiez gorn hnamv taux naaic, wow, mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv jienv mingh. Yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo nangv jienv mingh oc. Nor mbuo hnamv taux naaic nyei. Baamh gen nyei jauv nyungc-nyungc jiex jienv mingh. Mbuo laaic duqv jienv nyei ih hnyangx dingh hnyangx mv jienv mi'aqv. Yie maaih dauh janx-doic nor, zinh ndaangc ninh maaiz norm GPS. Koqv cuotv daaih oc, GPS faix nyei ninh maaiz 2000 ndorn. Liuz ih zanc naaiv dongh norm GPS naaic janx maaic 60 ndorn hnangv. Ninh gorngv ninh an jienv ninh cie oc, liuz ninh dorh bieqc ninh cie. Zinh ndaangc naaic mv haih don jienv ndau, ih zanc dorh bieqc cie. Ninh gorngv norm cie naaic zungv zic mi'aqv, mv baac norm GPS zungv gauh jaaix ninh norm cie mi'aqv. Ih zanc naaiv zungv longc GPS mi'aqv. Ih zanc naaic, yie maaih dauh doic ninh gorngv, o, GPS maaiz daaih guangc mi'aqv loh, nyei phone duqv mi'aqv, longc nyei phone aqv. Ih zanc naaiv phone benx GPS. Yie gorngv eix leiz naaic, jienv bun mbuo nyei ziangh hoc haaix dauh maaiz oc, mv maaih eix leiz. Nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv, yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv ga'ndiev jauv naaic jiex jienv mingh hnangv. Mv baac nduqc nyungc dongh mv jiex naaic, dongh mbuo siou jaaix ga'naaiv, yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox, Tin-Hungh zungv ndongc kuv mbuo nyei zingh nyeic. Hnangv nor nor, dieh hnyangx mbuo zuqc hnamv jienv gauh, haaix nyungc mbuo haih siou jaaix ga'naaiv. Gorngv taux naaiv, yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz oc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo hnamv duqv tong nyei, mv baac yie aengx orn nzunc mbuo nyei hnyouv. Jiex daaih naaiv mbuo gengh maaih ziex dauh gengh siou jaaix ga'naaiv. Yie maaih deix muoz-doic mbuo gorngv taux Christmas naaic longc nyaanh camv nyei oc, mbuo zoux nyei naaic ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo cuotv nyaanh, ninh mbuo gorngv, yie ganh maaiz naaiv, mv gunv ngongh fai, dungz fai, hmeiv fai, lai fai, zingh nyeic fai oc. Yie gorngv yietc zungv naaic jiu-baang mienh fongc horc hnangv, mv heuc haaix dauh bun. Haaix dauh baac yie mbuo oix bun ninh mbuo nqoi hnyouv nqoi eix fongc horc liuz nor, ninh mbuo gengh jorm hnyouv bun Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo zuqc nqoi hnyouv nqoi eix nyei fongc horc Tin-Hungh, liuz ninh mbuo gengh nqoi hnyouv nqoi eix fongc horc hnangv. Liuz maaih dauh mienh gorngv hnangv nor, hnangv nor, yie gorngv mbuox ninh oc, mbuox ninh taux yie gorngv Ging-Sou ninh njaaux jienv hnangv zoux ndeic nor, ninh gox baan mienh oc. Yie gorngv mbuox ninh hnangv zoux ndeic nor, zinh ndaangc naaic mbuo zuangx camv, mbuo siou duqv camv, zuangx zoqc siou duqv zoqc naaic, youh mienh zuangx oc. Mienh oix siou daaih sueih bieqc mienh, mienh mv siou, mv oix siou camv maaih youh mienh. Naaic ninh mbuo nqoi hnyouv nqoi eix, ninh gorngv, ninh hnamv taux naaic ninh gorngv gengh longx haic. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo nqoi hnyouv nqoi eix hnangv nor zoux. Sienx gorngv dieh hnyangx maaih ziex dauh aengx oix hnangv nor nqoi hnyouv nqoi eix zoux oc, bun mbuo weic zuqc zuangx mbuo haih duqv siou nyei. Mbuo hnamv taux jiex daaih hnyangx Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo oc. Mbuo hnamv taux 2011 hnyangx Tin-Hungh hnangv nor beu jienv mbuo, goux jienv mbuo. Mbuo hnamv taux naaic nor mbuo mangc gaax, mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc fuqv mbuo gengh saauv mv zaaic. Mbuo yaac sienx gorngv dongh wuov dauh Tin-Hungh, dongh goux jienv mbuo jiex daaih hnyangx naaiv, ninh yaac fih hnangv nyei goux jienv mbuo mingh taux dieh hnyangx. Weic naaiv oc, mbuo tov Tin-Hungh goux jienv mbuo, bun mbuo dieh hnyangx bun mbuo gauh haih fu-sux ninh, gauh jorm hnyouv gan longx ninh nyei waac, gauh maaih hnyouv oix hengx taux ninh nyei jauv, yiem wuov tin-dorngh nyei jauv. Mv daan hnangv, bun mbuo gauh jorm hnyouv. haih lorz qangx mingh mbuox mienh taux ninh nyei kuv fienx, taux ninh nyei Dorn dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic. Zoux laengz zingh Tin-Hungh nyei, yaac laengz zingh mienh muoz oc. Yietc hnyangx mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo sienx gorngv dih hnyangx mbuo yaac hnangv Janx nyei waac gorngv nor, expect great thing. Mbuo gengh hnamv taux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh oc, bun dongh longx nyei sic, bun ninh haih ceix fuqv njiec taux mbuo jiu-baang oc. Da'yietv bun mbuo jiu-baang haih zoux horpc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, nyiemc dongh mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh oix fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv haaix norm guoqv nyiemc ninh mbuo zuiz, guangc ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh oix zorc ninh mbuo guoqv benx longx nyei ndau touv. Jienv nyei bun mbuo oc, ih hnoi bun mbuo maaih qangx hnangv nor, dangh mbuo baaux liuz nzung bun mbuo maaih qangx hnangv nor, juangc jienv tov Tin-Hungh tengx mbuo, juangc jienv tov Tin-Hungh hnangv nor zorc mbuo, tov Tin-Hungh bun mbuo haih buatc ninh mouz deic, ninh nyei vision, bun mbuo dih hnyangx hnangv nor gauh fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor dangh mbuo juangc jienv baaux liuz nzung oc, ninh mbuo juangc jienv daux gaux. Tov mbuo zungv jiu-baang doic mbuo jiez sin daaih mbuo juangc jienv baaux lungh ndorm bun mbuo nyei hnyouv hnangv diuh nzung gorngv nor, siang-hnyangx yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv. Dongh ih ndorm mbuo haiz nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en hnangv jangx mbuo haiz nor, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo zungv haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac aengx yiem norm hnyangx mingh wuov douc. Naaiv se mbuo nyei jiu-baang nyei mauv yiem mbuo laanh laanh nyei maengc se haih fu-sux Tin-Hungh nitv jienv mingh, lungh aengx fu-sux jienv Tin-Hungh, hoqc jienv Tin-Hungh nyei waac, yiem sienx fim yaac henv hlo yiem Tin-Hungh. Deix zungv naaiv se mbuo nyei mauv yiem mbuo naaiv jiu-baang liuz, aengx haih zoux Tin-Hungh nyei gong jiex mingh wuov douc yiem norm siang-hnyangx. Siang-hnyangx yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv, ih hnoi hnyouv gengh maiv njien-youh, weic zuqc yie gan lorz Ziouv nyei en, yie cingx haih hiuv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv aac, yie zorqv jienv nyei hnyouv cingx daaih maiv zoux zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv koi yie nyei m'zing nqoi daaih, bun yie haih mangc buatc Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv. Ziux yie fei fangx lungh hnoi taux hmuangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien douc. Cing-nzengc se dongh Ziouv ganh nyei mbuox, bun yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, bun yie nyei m'zing kungx mangc cing-nzengc, yie maengc cingx daaih hnangv Ziouv cing-nzengc. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv. Ziux yie fei fangx lungh hnoi taux hmuangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien douc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.